Исрапил, ахь дийцина долу цхьа Шовдаре эхаш тӀера тӀулгаш. ТӀулг баш бо бохуш. ХӀинца цу тӀе воьду со догӀун, дакъаделла ду хӀара. Дуьйцуш иштта догӀун, дийцар ду кхуьнан, бакъдерг легенда олу. ТӀаккха чайник чуьра дера чулаца болу аша баша а боккху, охьа а боккху. Цул тӀаьхьа хаза дац схьадош. ТӀаккха вайша миццехь хӀара гӀо гойтур ю кхо, Исрапил. ТӀаккха хӀара ю хӀара, хӀара гӀу. Хьан виъ веанчу хӀара шишнаш цхьана сагӀина олий охьакхиссина, цхьамма хьур дара аьлла. Ну, хӀинца кхуьнах мусар хилла, никхаш хилла цуьнах. Хьажал хьайна. Хин тӀадам, цхьаъ тӀадам бац цу чохь хӀинца хьуна ма-гарра хьажа. Хи оьцул яц. Ведар ду, хӀокху чу суна чу бехчалгаш ю я? Бехчалгаш чу а Ӏуьттуш, Ӏийда а Ӏуьйдуш дӀакхехьна кхузахь, хӀумма ца дитина, кестал догӀур ду аьлла, меттиг бац ша. ДогӀа ца дагӀахь вайна, иштта хьал ду, хӀинца со а бен яра хьуна шиш дахьаш хьуна лаьррина. Кхин сов хир доцург-м хара суна, делахь а Ӏалашо иштта. Хьуна Дела дахьа оьцур ду-кх аьлла. Ӏалам иштта лаьтташ ду-кх даймахкахь, кхечу вуй а иштта хӀинца. Гуттар а пеп хӀуш вахкуш. Ӏаламаташ хир долуш ду тӀаккха, хӀара пеп хӀуш мел мерза хуьлу хьуна аьлча. ХӀара пеп хӀу тосуш, те борша а ду хӀара дитта. Борша цо хӀума а ца ло. Те дитта олу цунах. ТӀаккха цо дуьйхьна охьатосуш ду и хӀу. Хьал тоххаллера баккхийчара хьуьн чу баьхкича, те дитта ца тухуьйтура охьа. ДӀавала кӀант, иза дитта хьуьлланиг даккха олий. ТӀаккха цхьа билгалонаш яра церан, хӀинца и билгалонаш йицйина. ТӀаккха бакъ ду иза, баккхийчунна а дуккха а нахана хезаш ду, девзаш ду, дуьйцуш ду, вай эхаш тӀехь ду. Эхаш тхо тӀехула охьабоху. ХӀара дуй хьуна, Садой мохк эр ду-кх вай, масала. ТӀаккха лаьтташ бу-кх хӀара таппаьлла тийна дера байца. Мегар ду тӀаккха, иштта хьал ду. Ӏе.